alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Sharmin. Foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surhí. Jasusir nicá homai nofarér Butidongor 60 bosóijja Abdus Cukure. Arkanor nozinna komitir soddari goríbou UN or furan General Secretary Kofi Annan. Bidecór hóboror surhí. 6.2 takotwala búsal óiye Romot. Europole tuwai nolaiye gurafuain ottisarir network. Hóboror húlasa. Butidong Kuñirhalir Fetobo farar 60 bosóijja Abdus Cukkur bin Nur Muhammador jasusir zoriya farar mosjid hórgora tiya gorai rakí modorasa thala mara foijjé dé híyan hókumotor habos mozin zana giyé. Islamor adde musolmanor nuksani foóñsaibolla gelde 40 bosór lóti gair koumor dalali gorí aiyédde Abdus Cukkure bout decóttu thiañ aní mosjid modorasa bander ar 144 dárar karfiu no mani raitta gair faijja fuain ókkol fonná forer hoi Meir 12 tarikot Thong Bazaror BJP r gáñthit kanuni dorhás di jasusi gorónor zoriya hókumote mosjid adde modorasa hórgora bon gorí donor baade híyan no salaibolla mana goijjé. Ar 100 lak thiañr uore dabi goijjé, yar baade thaime thaime fottí dipartmentottú saito ai gunárilor. Koumor hílaf munafeki gorí gair koumor hamani fut bonileyo Bangali adde kalla dhaki cukriya goríbou de. Koume hítarattú jasusi, munafeki adde fitnar hísab kitab loibar thaim hañsáiye. Arkanot bout din foijjonto soledde hánahanir mamlagan faisala goríbolla nozoinna komiti uggúa bañdibou, híbar soddari goríbolla beggúne sine de adde izzot goré de UN or furan General Secretary Kofi Annanore mutayen goríbou buli decór buddí doiyar ofisottú aijja elannama ekkán niyolaiyé de híyanor mazé hoiyé. Komiti bañdonor razinamaganot decór buddí doiyar ofis adde Kofi Annanor foundation ókkol loi hoek dinot sain goríbou buli hoiyé. Nobel bokcíc faiyé de Mistar Kofi Annanor matahátot solibóu de Arkanor komiti guát Bormar insani hókor komidair ukkotha Uhimya, Bormar Red Crossor naiga Doktor Tala Shwe, Bormar cánti adde adoror dhai banaiyé de U Elwing adde UN or uoror zimmadar accíl de hoekzon tákibou buli hoiyé. Komiti ibát Bormattú sózon ar dec bidecóttu tinzon tákibou. Arkanot ehón soledde fosattan faisala gorí fare fán cúndor torika ókkol basi basi loibolla nozoinna komiti loi dec bidecór maher ar zoruri manúic ókkol loi mocuwara goríbou buli hoiyé. Húlasa mocuwara gorónor baade fosat nifaibolla ze torika ókkol faa zaibou, hín decór buddí doiyar hátottú hókumotor hañsé foóñsonor baade decór manúic ókkolore zanai dibou. Ar komiti guá toiyari gorí aró 12 macór bútore riport zoma diya foribóu buliyó hoiyé. Arkanor manúic ókkolor hefazot, buniyadi hédmot ókkolor geranti, manúic ekzone arekzonore rahám gorí fare fán ar buniyadi hédmot ókkolor babote komitir torfóttu báfi zaibou buli hoiyé. Bidecór hóbor. Aijja budbare Itali hóde Romor mazganot Norcia cóoror dháke 6.2 magnitude zurwala búsal uggúa giyé buli US Geological Survey ttú hoiyé. Romor rajdánit fuañitta 3 baze 36 minitot 6.2 takotwala búsalor hafanit elaka thiya tán fai giyé goi buli hoiyé, ar kessú bilding ókkol báñgi giyé goi, báñgar tole kessú manúic añtki táikke, ar kessú manúic rastat niyoli giyé goi. Yar baade sózon foijjonto mara giyé buli Reuters ottú hoiyé. Hás gorí Accumoli, Amatrice, Posta cóorot bicí nuksan óiye. Bassóni helikoptar loi oinni foiyar dhaye nuksan óiye de elaka ókkolor modotolla niyoille buli hoiyé. Gurafuaindóre ottisar gorí fotu ókkol intarnetot foiladde 75 zon hosurbonore Yuropor añçáiccán decót Europol hóde Yuropor ettahadi polisor torfóttu gereftar goijjé. Europole operecon ibát 207 zon asami moddima rekod goijjé. Asami ókkole gura fuaindor foto ókkol intarnetot di di faida tuledde híyanolla adalotot tulibo buli Interpolor zimmadare hoiye. Swiss pulise Europolore ottisar goriya networkor babote zanai di bade Europole operation gua cúru goijje buli hoiye. Dóra háiye de 75 zon fosír bon loi adalotor tahakik soler buli Al Jazeerattu zana giye. Ar Visionor torfóttu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.